Halo, saya Masto. Saya suka banget acaranya tadi itu karena ada seminar yang dipandu sama dokter yang menerangkan secara medis gitu bahwa fungsinya air Milagros ini untuk tubuh kita gitu, dimana kita sangat membutuhkan pasokan air yang baik kadarnya dan di mana keadaan lingkungan kita sekarang yang sudah sangat tercemar dengan air Milagros ini sangat berfungsi sekali buat kita ya. Apalagi secara medis dijelaskan dan nggak hanya secara medis tapi juga secara spiritual dan emosional bahwa kita harus selalu bersyukur, terus kita harus selalu sabar gitu loh. Bagus sekali tadi acaranya gitu. Jadi semoga Milagros ini bisa menyebar ke banyak orang gitu karena akan juga membantu kesehatan bagi banyak orang gitu. Alhamdulillah ya, saya jarang sakit yang serius, tapi saya punya masalah kadang kurang tidurnya gitu. Jadi begitu saya minum air ini, saya lebih segar, nggak gampang ngantuk gitu ya. Tubuh kita menjadi lebih fit gitu ya. Itu sih yang saya alamin gitu. Sukses untuk Milagros, Go Miracle. Alhamdulillah sehat, brother. Alhamdulillah. Loba, minum Milagros untuk kesehatan.